Hey guys, I'm now 9 months into my year-long Japanese learning challenge, and I'm very happy to welcome back my friend Tetsunari Nakayama to the channel. Now, the first video that we did together back in March has become one of the most viewed videos on this channel, and at the time we were still conducting our lessons mainly in English. So today was the first opportunity that I had to speak with him in Japanese. So I hope you enjoy this conversation with Tetsu-san. We begin this briefly in English as Tetsu wanted to introduce himself to you all and talk quickly about some exciting Japanese teaching projects that he is working on. And then we jump right into the Japanese conversation after that. So please enjoy my conversation with Tetsu-san. Hi guys, hi, Sean's videos followers. My name is Tetsunari Nakayama. But it's just a long name for you, so you can just call me Tetsu. And so I used to be a tutor on Italki, but now I'm away teaching Japanese because I've just entered the university. So I've been learning about how to teach Japanese as a professional since the last April 2017. Nice. So yeah, thank you. That's why I'm away tutoring and I'm away Italki lesson. I'm so sorry about that. It's okay. So no Italki lessons right now. Maybe later. Oh yeah. One more thing. So after I've got the license of teaching Japanese language as a professional, I'm going to launch my personal Japanese language company on awesome. Internet. That's very exciting. Yeah, thank you. So yeah, everything great about my lesson things, I'm going to announce on my Twitter account. So if yes, you follow my Twitter account, you can check my new lesson things about how to learn Japanese and many things. So yeah, that's all. Thank you so much. Thank you for your time and thank you for giving me a time. Yeah, well, thank you. That sounds really exciting. And we'll make sure to keep everybody up to date on that project as it develops. Oh, thank you so much. Thank you so much. Yes, I hope to see you. I hope to meeting you in one day on my lesson class. Yeah, cool. Yeah. Okay. Oh, thank you, Sean. Okay, let's get started to have our conversation with Japanese. Okay. 日本語で話しましょうか。日本語で、oh, wow. すごい流暢ですね。さすがに。前回は英語でだけ話しました。日本語。ああ、僕との。はい。そうです。今回は日本語で話すのがとても楽しみです。楽しみです、僕も。楽しみです。哲さんは最近アメリカに行きましたか？はい。そうなんですよ。よくぞ聞いてくれました。Thank you for asking. どうでしたか？そうなんです。実は、9月の15日から、3日間、アメリカの、オハイオ州、はい、のサンダスキーっていう町に遊びに行ってきました。はい、はい、すごい。ありがとうございます。ありがとうございます。そうですね。僕はシアトルと、ハワイには行ったことがあったんですけど、うん、オハイオには初めて今回行ったんですね。とにかく、広かったです。畑と、トウモロコシ畑と、牧場。そうです。牧場、農場があります。牧場。
そうそうそう、もうちょっと、ああ、すごい。Your vocabulary is awesome. そう、がいっぱい、そうそう、いっぱいあって、で、もうとにかく、ああ、すごい広い。で、道もすごい広いし、あの、トラックが、日本のと比べて、ものすごい大きくて、そう、すごい大きくて。全然違いますね。あの、びっくりしました。全然違う、全然違う、全然違うし。ところで、オハイオ州の、遊園地に行きましたか？あの、シーダーポイント。素晴らしい質問です。シーダーポイント、シーダーポイント。シーダーポイント。はい。Oh, you know シーダーポイント。はい。Yes, yes. 行ってきました。行きましたよ。あの、大きなあのローラーコースターをしましたか？そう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 。乗ってきました。ありがとうございます。ありがとうございます。あの、そう、まさに、あの、あ、そう、すごいいいのありますよ。シーダーポイント。ああ。いいところですね。そう、マイグルフェン。そうそうそう。あの、彼女がこれと、あの、これをこう、ゲーム、はい。ゲームで、she won. She won the game. So she got this.グッズ、あの、このグッズをゲットしてくれて、で、僕にくれたんです。いいですね。そうそう、シードポイント。シードポイント。ありがとうございます。あの、あ、ショーンさんはシードポイント行ったことがありますか？はい。去年とか、あの、2015年に、に行きました。あのツアーでに行きました。あの、はいはいはい、あのシカゴで、ライブをしました。それから、うん、あの何かの、自由の日がありました。あの、うん、フリーデイズ、あのあーfree, the fare is free, fare was free. うん。スケジュールは、え、あの、スケジュール、ああ、なるほど、なるほど、はい、なるほど、はいはいはい、はい、スケジュール。自由な時間。うんうん、oh, perfect, perfect expression.、はい、自由な時間。はい、あの、シダポイントに行きました。僕の、それは僕の一番好きな遊園地です。あの、あ、本当ですか。あ、はい、それは、それは素晴らしい。はい。小さい頃で、小さい頃に、うん、ローラーコースタータイクーン、ローラーコースタータイクーンのゲームを遊びました。知っていますか？はいはい。ローラーコースタータイクーン。いや、それは、え、テレビゲーム、ビデオゲームですか？はい、そうです。ああ、ちょっとわからない。初めて聞きましたけどね。うん、とても面白いです。あの、そのビデオゲームを、たくさん遊びました。なので、シーダーポイントはとても有名でした。うん、あの、ミレニアム・ファルコンは、no、ミレニアム・フォース。いや、乗りました。すごい、すごいですよね。もう、とにかく速くて、そう、世界一速いのかな？で、もうすごい高くて。はい。はい、あの、カリフォルニアで、他の遊園地があります。あの、それは、マジックマウンテンです。ああ。その遊園地で、あの、ローラーコースターは、あの、
一つの有名なローラーコースターがあります。席は、ローラーコースターの道は、そう、椅子は、側にあります。そして、椅子は、単語はわかりません。回転？回転する？多回分で、転する？はい。回るかな？ とても怖いです。怖そうですね。ショーンさんは、確か今年、日本に来ましたね。はい、そうです。その時に日本のローラーコースターには乗りましたか？乗りませんでした。なるほど。でも、地下鉄を乗りました。違います。地下鉄はとてどこまで行った？なるほど。どこからどこまで行ったんですか？新宿の近くで、滞在しました。新宿、駅から、どこかに行きました。一番旅行最初に、東京、羽田、から地下鉄を、なんだっけ、新宿を通り過ぎました。なので、1時間で横浜に行きました。横浜は、You take the bullet train like that? 普通の電車。忘れました。でも 遠いでした。それは大変だったですね。はい、そうです。ところで、年末に東京、また日本に行きます。はい、ねえ、とても楽しみですよ。はい、そうです。ぜひですね、ぜひ、今度来るときは、僕、ショーンさんと食事をしたいですね。もしよかったら。そうです。僕も一緒ごめんなにさい。食べたいです。いいですよね。だからもしよかったら、僕が、日本の、多分、居酒屋？はい、居酒屋。ディナー、居酒屋知ってますか？行きましたか？この前。まだ行きませんでした。まだ行ってないですね。だったら、一緒に居酒屋行って、お酒飲んで、で、ぜひですね、僕が紹介したいです、皆さんに。日本の、クラシックな居酒屋のスタイルというか、ありがすとうごごいざいます。独特な、ね、ど、あ、で、ど、どういたしまして そして、お正月に、お正月で日本にいる予定です。素晴らしい。お正月のいいところを探しています。伝統的な祭りはい。に行きたいです。任せてください。任せてください。
そしたらね、まず、東京でいいですか？はい。と。東京。そしたら、もう、there's only one place. 一箇所。ここ行きましょう。はい、明治神宮。ああ、お寺ですか？お寺、いや、神社かな？神社です。神社。そう、シュライン、神社とお寺の違いは分かりますか？はい、神社は神道ものですか？そう。あ、そう、よく知ってます。そう、神様とお坊さん の違いなんですけど。そうそう。で、そう、日本では、クリスマスよりも、まあ、クリスマスもすごい盛り上がるんですけど、クリスマスよりも、やっぱ、お正月の方が、重要な意味を持っています。そして、この言葉していくの。初詣というやつに行くんですね。初詣っていうのは、まあ、初めて詣るっていうことなんですけど、要するに、一年、参拝、一年の最初の日、そう、ニューイヤーズデイに、神様に、お祈りをささ、あの、しに行きます。で、それの一番有名な場所が、明治神宮なんですよ。で、本当は、もっと一番いいのは、初日の出って言葉知ってます？初日の出っていう、だから、なんだろう、英語に無理やり訳すと、the first sunrise of the year。そうそう、それを見に行くっていうのが、伝統としてあって、一番いいのは、マウント富士。富士山のてっぺんで初日の出を見るっていうのが、一番あれ、あの、なんて言うんだろう。なんか、こう、最高峰じゃないけど。なんですけど、別に富士山じゃなくてもよくて、どこでもいいです。どこでもいいですけど、初日の出を見て、あ、だからあれかな。夜にカウントダウンパーティーやって、そのまま寝ないで、初日の出を見て、で、そのまま明治神宮に初詣に、あ、初詣は違うな。初詣は夜でもいい。夜かな。うん。まあ、この三つですね。カウントダウン、初日の出、初詣。いいこそうので三つす。をやれば、ぜひ、おすすめします。もう今日はありがとうございます。いえ、とてもね、とても楽しかったし、もう、本当、自然な会話ができてますよね。ありがとうございショまーンさす。ん。素晴らしい。It's awesome. I can't believe you just only learned 9 months? You have amazing talent to learn second foreign languages. Thanks. It's a lot of work, but it's fun. 素晴らしかったですね。はい。ありがとうごまざいまた、す。まさたようなら。ね。はい、どうしまして。バイバイ。バイ。